Nama saya dengan Ibu Yuni. Kebetulan hari ini ada acara di kuliner saya. Saya sebelumnya punya keluhan masalah yang saya abaikan, dan saya orang herbal, terapis juga. Tidak ketergantungan dengan obat dokter ya. Intinya itu kan kimia, kita tahu sendiri. Dan tadi tanpa saya sengaja batuknya tuh ngekres sekali sehingga saya tidak bisa mengikuti acara dengan Ibu Dini ya, leader saya luar biasa. Minum 10 tetes dikerjain. Sebenarnya saya nggak pengen 10 tetes, pengennya 3 tetes aja, tapi ini aman ternyata 10 tetes, dan alhamdulillah luar biasa. Herbal aman, ya. Produk bio PLM Cypers tetes. Ya. Alhamdulillah Sangat membantu ya. Sangat membantu sekali. Batuknya langsung ngejreng plong ya. Langsung plong, hilang. Kabur ya. Wah, alhamdulillah kabur, semua karena Allah. Ya. Itu. Berarti Ini hanya ikhtiar kita, dan semua harus kita ikhtiarkan apapun itu. Iya benar. Ya, terima Produk kasih. yang bagus sekali ya. Ibu nanti minum terus ya. Iya. Cepat join, ambil yang paket diamond dan lebih teratasi dan sukses kita bersama ya. Amin. Ratakan. Ratakan, Terima Depok. kasih ya Ibu. Iya. Yuk, makasih.